Abhimanyu Debbarma mungwi khoroksa bujakmani patimung kothoma. Nukhung khungsa walaima jaga tangwi bujakna nangkha, tangwi rang 1.5 lakh sanjakna nangkha. Kaisa society o association khulukjak hwnkhe a association borokno dophani hamkraini bagwi society o chubana bagwi se kaisa association khulukjago. Phiyaba tini chwng obono khurchana kwlaio, tini khungsa nukhungo bihik bwsai hai khe ba hik sai walai khiri wnglai thani bulai hamlai pailaima yagulo tini tangwi Dolai Hangkur Ambasani kaisa society YBA hai khe ba Young Bru Association mungwi bui hik sai walaima jaga kebengwi tini rang 1.5 lakh maya hwnkha khe teibo nok sukrubui bukrubui bui kwlangmani kothoma. Abo belaino lachijaknai kok, kaisa society wngkha khe borokno kwrwi nukhungno chubana se nango, tangwi tini nok khungsa ba walainino phiyaba tangwi hai khe tini bono thangwi 1.5 lakh rang sanwi bunani nangkha, belaino swngmung achaijak tabuk. Nini mung khai? Ani mung Abhimanyu Debbarma. Bobo hai patimung? Patimung khai, mane chwng khoroknwi. Nono hichani walai lemani? Chwng hichani walai lai chwng kaham kheno susto khaiwi bono ang buya le hwnwi bukha. Susto khe ang hospital twlangwi bono kaham kheno twi phaikha, bithi rok rikha. Hwnkhe case rina mani case rilaliya, hwnkhe ani bwrwi bo gosikha. Kaham kheno tonglai siya no, case bes khailaliya hwnwi chwng kaham kheno susto khe anando khe khailaikha nogo. Bithi rok chalaiya konwi. Hwnkhe aboni sapta kaisa pore khai yang ko Riyangni YBA hing tongo kaisa borok phaiwi, hotatte phaiwi ano hamla khai phaio, bu phaio, hwnkhe nokhla soklai bubo, hwnkhe oro oro pakar o oro oro joto sabaijak, phikong bo borok bomjak, hwnkhe borok char panch jona. Acha. Dol twi o khe ang miya doctor thangmani kok bithi slip kagoj tongo. Kok hai hai se tabuk. Je nwng rang sanjakmani abo kubui da? 1.5 lakh taka borok ano sano, 1.5 lakh taka tongmo riya khai nok rok swkha bai tin rok rok ri twlangnai. Hwnkhe ang rang 1.5 lakh taka borok manani ta ano. Acha, khoroksa swkni bumung rok mano mansi sini? Ang sili sini ya, oro nwng kok Kumarai para ni khoroksa sini o, bini bumung khai Ramsadu hinjago. Ramsadu Riyang. Riyang. Tabuk nwng ono tei case test khainai kok da? Borokni mungo ang FIR khaina phano khainai. Buphuru khaidi case no? Ang to tini case khainai, ang to tongrok ya nogo. Hwnkhe borok hotate phaiwi taisa motwi motwi khe hamla khaibai khai ang nogo tongrok ya chari ya eko tabuk ang buino aro se kharwi ma tongo tongmaya. Borok cycle o ano phaidi aro phaima le phaidi. Atwi cycle o ang thangrak maya hwnkhe ani bwsa sakro se taisa doctor se ma thangsa ang. Bu buya siya ang nole rom ya wngkha nwng yak kwchak thwi phainai se. Nwng kono de chwng busi le buya no saima. Atwi hinya borok no romo do. Do khaidi ang aini no saima ta ta budi. Ano ta rom di ang. Chopri kata. Oh, hwnkhe nwng leng thangkha? Ako lengma hai nwng thangkha. Khasi liya? Khasi yo, khasi mola ta rom di hinta ang. Nini no sai latha bai da bu? Yak bai se buo. Yak bai. Bwswk rok bukhuno? Ang bo aswk le jang oro phone phone tham bo ajang nokhla soklai o thangya tiri ka o na ko. Hwnkhe borok je khoroksa nwng oro kamini bwrwi samani je jail o thangnai 1.5 lakh da rang rinai himala abo kubui de? Oro khwnamani no ulo ulo bai khe salai kha. O nwng khe ono o? Bo nini no secretary khe hano o? Hwnkhe nono aro nono habriliya borok? Ha riya nwng ta phaidi chwng kok sungra nwng. Acha nono alka jaga toniwi no saino nok bising toni bulai kha borok. Atwi da? Para borok bo to kaisa kaisa. Nini bumung le tma phi? Taisung saka bwlai ka. To sagra di tre ha? Nini klam bumung le? Obinino Debbarma. Rang le rimani de norok 1.5 lakh. Ang sai mano, ang bihik se bwlai, chwla se sai mano bwlai baba. Bihik bwsai nukhung kaisa bo hwnkhe, nwsaini thani bwswk rang tong sai maya diba? Ang bai khe sai manai. Nono rang puisa yaphaiya? Acha, acha. Ang chao tongo, ang bai khe sai mano. Acha. Bung aswk de ma, aswk de ma, ang abo bo saya. Acha, acha. Kuno saya. Tobo nini mokol bwskango no nini sai bujak kha. Rang bo sanjak kha. Mangphi. Sa khorang thoi di. Bo kami bula tma? Subo tma wngla miya? Miya oro o phaibu phaini. Ani bai na hano. Phaibu phai khe ang khe mtha hano. Mtha mono abo ang nogo daga siri ha. Sabo dagar? Abo YB rok phaibu phaini. YBA rok? Nwng bwrwi no dagar kha borok? Mtha khe nwng no bo bunai se latha se twi kha miya ang no. Lathai bro naikha? Khe ang khe abo bwrwi no ma kosi lama na khe ya rom, khe ang bo yak sa rom khe bang khe ka khe mtha. Acha, oro je chwla bujaknani bumung tamo? Latha bai da bo? Yak bai bo, latha bai bo, latha kwrwi. Bumung sai de mano borokni sab sab bo? Bumung samaya na. Tobo YBA rok? Nwng se bi, bo abo bukung chama jere kha phungnwi. Bwrwi no bo bukha? Bi rok no bo bukha, wngya. Hwnkhe rang sano hwnmale bwtwi sa? Rang khe sano bwrang. Nwng jalo de thangnai, rang de 1.5 lakh rinai. Tak ri phaidi, hinya, ari sao bwrang ya. Mane jail ro thanai? Rang de rinai. Rang de rinai. 1.5 lakh ridi. 1.5 lakh. Hingke jaga kirimo ba koi ba ang 50,000 rinai kha, ang kose kha ble. Kose nai le se ba phi? Obo, obo ni no. Obi mai no. Nini norok le para keha ba 50,000 rang rimani sombab da bung? Totong rang rok bini ri da no. Borok tongmani bo khe kiriman tano ma sakha ta, kiriman o. Mane rinai hin sai kha bui tongo.